Ei mite pen thupi ka sak pen citak hi hang. Jesu nungzui dingin a pha ei mi om hi leitungah. Ei mite pen citak, nasep zong hahkat. Ei hon bangah nidangin unit 10 a kizawh leh tua ei mite lutte bang 25 bang kizo ci maw? A zah nih le lang bang kahto maw? Bang hang? Ei a ding bek sem hi lo, company a ding hong sepsak in hausak mah. Tu ei hon bang pen ken ka lut cil a 2005 kum a ei hon i business pen million 260, 80 khawng ahi ve. Tun ei hon business pen en leuteh a cap uh pen billion 10 kim hi ta maw? Nidang a million ei aw, million 200, 300 kim. Tun pen ei hon pen billion 10 bang kahto. A hang pen Zomite hang hi. I hihna pohpoh ah a om mi ei ni pong ahi ve. Unit tua zah deih cileh tho zo hi mawk ahi ve. Ngap lo sasa kuanin zawhpih hi pong mawk ahi ve. Amen. Pau siam ta kei leng zong makai mang lel, hih mang, nawk phei mang, zut phei mang lel. Zomite pen Jesu nungzui ding a kifitte hi. Khatvei ni a Sia Sian Pu bang gen takteh UN a sep lai cia, ia koi teng a sep lai cia le khat UN tenah a gai pohpoh ahih leh UN pe ding ci ahih cianga ei mite a gai pai ziahziah ci ve, a gai ziahziah. Nungak nangawn gai zen viawng ci ve Sia Sian Pu'n. Zia zenzen. A gaite UN ngah ding a cih leh a gai bekbek nisima tansi ziahziah. Nungak nangawn gai zen viawng ci ahi ve man. UN ten cingta kisam nawn lo a cihte nupi nangawn gai nawn lo dan ahi ve. Tua zah dong a khauh paite hi hang. Pasian zat, Pasian zat theihte hi a ci nuam ing. Amen. A cih le cih bangbang a semte. Halleluiah. Halleluiah. Hia Pa Hang Pu'n biaktungte tawh hia maw gen ngei khat uh. Amau zong UN deihna, Siamah Khuavung pen lutpih nuam ahih cianga nau nei pak lo cia lawmten, Sia Hang Pu huh theih om leh ngen o maw? Kihu ni ei ci kei ci maw kai ve maw? Zomite pen na khat a cih leh cih dana sem a, a om mian dong semte hi hang. Amen. USA khawngah gatam nangawn khamtung pana pua, bilh a gatam a ne, ngapih hi cu a tok. I gam pana nek theih khempeuh cikmah a i silh ngei loh Zopuan nangawn khamtung sang hi a tamzaw dih ven. I tuntunna i ngeina puakte hi hang. Topa in hong zang nuam lua hi, ama ngeina hong guang henla, ama danin leitung kizelsak nuam hi mawk hi. Amen. Khat le ka nuam zui vo, Topa aw na ngeina hong guan in ci vo. Khatvei lai, Topa aw na ngeina hong guan in. Khatvei lai, Topa na ngeina hong guan in. Amen. Topa ngeina, Topa in hong guan poh leh mite kilawh dingin leimong dongah teci dingte hi hang. March kha ciangin Pasian lamlahna om leh Nepal ah Hosanna pawlpi om ding hi. Tua va pai ding hi. Amen. Thungetna phawk ni. Topa in na lamdang sem toto ding hi. Ni khat ni ciang Bhutan ah, South China ah. Bang hanga tuate khawng ci hiam cih leh, Zomi lakah i gengen hang tuisung pau kibang ahih cianga a za a, a sang nuamte kia puak mengmeng ding lungdamna thu. Amen. Khuapi hong kisan kei leh khuata pai ding. Khuata hong kisan kei leh khuapi a pai ding. Gam thupi hong kisan kei leh gam neute thupi lo ci kei ni. Gam neute pai ding. Amen. A haute hong awlmawh kei leh a zawngte kia pai ding. Kha khat cih pen a kibang hi, a zawng ta leh hau ta leh pil ta leh hai ta leh. Amen. Tua ahih manin sep theih bangbangin sem ni hanga Topa ading nuntak sung. I vai pen tua bek hi, leitung i nuntak maw. Khai leh i etnop bang hiam cih leh Luka a lian 5 sung en nuam a ngei. A neu 1 panin ah a neu 11 dong. Luka a lian 5 a neu 1 pan. Simkhawm ni ei. A neu 1 le a neu 2 simkhawm ni aw. Khatvei Gennesaret tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi. Na khawl dih vo. Mite in Jesu thugen za nuamin Jesu nehcip ci. Tunin pawlkhatte in Jesu a kha tawh ka sungah om ci ding hi uh teh. Om takpi leh mite in na thugen za nuamin na geng neh ding hi. Amen. Amen. Jesu om omna ah mite in zuan hi. A hiang tua tengah mipil zong ci tuan kei e, mihai zong ci tuan kei e, a hau zong ci tuan lo, zawng zong ci tuan lo, mite in zuan hi. A neu nihna, tui gei-ah gunkuang nih a om a mu hi. Tua gunkuang nei ngasa bengte a gunkuang panin tuakkhia-in tui sungah a ngente a sawp uh hi. Nga man lo, zan khuavak ngen khawh uh man lo ahih manin zingsang ciangin, khuavak ciangin a ngente uh tui sungah sawp hi. A neu thumna, tua gunkuangte lak pan Simon gunkuang sungah Jesu tuanga, lei tawh tawm a kigamla zek dingin a gunkuang a hawh nadingin Simon kiangah a gen hi. Tua ciangin gunkuang sungah tu a, tua lai panin thu a hilh hi. Khatna bang ci hiam cih leh gunkuang zong om mah ei, nih le thum om ci ni. A hiang Simon gunkuang tungah tuan dingin Topa in khensat hi. Tunin nang tawh nasep khop ding Topa in a khensat ding thupi hi. Tunin nang sungah Jesu hong om theih ding thupi hi. Tapidaw sungah a kigen, Lai Siangtho sungah a om lo tampi om hi. Hong kigen leh i khitui luangin ki-ap hi hang. Lai Siangtho sungah a om lo tampi om hi. Man lo hi ci zong hi tuan kei, man hi ci zong hi tuan kei. Pasian pen i lungtang sungah om hi ci. Lai Siangtho sungah om lo hi. A lungtang kongkhak kiu ing. Nong hon leh na lungtang kongkhak kong kiuh pen nong hon leh nang tawh an ne khawm, tui dawn khawm ning ci bek hi. I lungtang ah Jesu om lo hi. Ei tawh om khawm ci. Amen. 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 Tua dante pawl gengen leng hoih ken cin maw? Jesu ei tawh om. A hiang ama i ciaptehna a kha, Jesu i kha, ahih kei leh Jesu i thu le la pen i sungah kiciamteh ngiat hi. Gunkuang nih le thum om man ci ei. A tam a tawm pen nih om hi mawk ahi ve. Tua lak panin Jesu koi a tuang hiam cih leh Peter gunkuang a tuang hi. Peter i cih pen Zomite tawh kibang hi. Mi khat in na khat hih leh a nungzui a hih lianliante hi. Tangzang mahmah. Mi khat in lai at leh pheksa a dawng kik lianliante hi. Zomi dan ahi ve Peter pen. Manlang khia mahmah. Heh le zong heh baih, lungdam le zong lungdam baih. Kua tawh kibang a? Ei mi tawh kibang lo maw? Kibang mate. Ken ei mi a sa phial kai ve Peter ka simsim leh. Hih pa hoh Zomi kipatna pai tam maw ci phial kai ve. Gunkuang nih om napi in ah Peter gunkuang ah tu in ah tuang in ah Peter kia bang ci hiam cih leh lei tawh a kigamla zaw deuh in maw? A kigamla lei tawh a kikhen dingin ah paikhiasak hi tui sung lamah. Tunin Topa nang sungah hong om leh leitung ci le sa tawh kisai pan Topa in hong paikhiatpih ding ahi ve. Amen. Tua lo a man na sem thei lo. Leitung ci le sa deihna peuhmah tawh Topa in na sem thei lo. Amen. Amen. Ahi zongin ah leitung ci le sa deihna tawh omte, nang pen leitung ci le sa deihna tawh om lo dingin Jesu pen nang tawh hong omkhawm dingin tua pan leitung ci le sa deihna tawh omte thu hilh ding Topa utdan ahi ve. Amen. Amen. Sim kik dih ni a neu thumna. Tua gunkuangte lak pan Simon gunkuang sungah Jesu tuanga lei tawh tawm a kigamla zek dingin a gunkuang a hawh nadingin Simon kiangah a gen hi. Leitung ci le sa deihna, hauhnop luatna, pilnop luatna, siamnop luatna, minthannop luatna, a lua khempeuh, leitung tawh kisai khempeuh pan paikhia ding Topan deih hi. Tua ciang bang ci, tua ciangin gunkuang sungah tu a ci pan mawk hi. Lei tawh kigamlat khit takteh, leitung deihna tawh kigamlat khit takteh, gunkuang sungah Jesu hong tu-in thu gen thei pan hi. Nang mahmah zong tunin nang le kei zong leitung ci le sa deihna khempeuh i nusiat khit takteh Jesu in na sem thei pan hi cih tua hong theisak nuam hi. Amen. Tua hi peuh leh Jesu tawh thu kikum, la kikumte hi ding hi hang. Amen. Laisak ciang zong kua tawh sakhawm? Jesu tawh. An i nekkhop ciang zong kua tawh nekhawm? Jesu tawh. Tulaitak i gamah, hih i gamah maw, i gam i ciat USA i aw, Kawlgam hi lo i aw. Citizen te, amen. I gam i cih takte USA i ve. USA kumpipa pen hamburger duh inah Diet Coke tawh dawn den maw. A yang, ကျန်းမာရေး ဌာန ah, Health Department ah a lian pen pa ding leuleu inah Coca-Cola khawng dawn hoih lo, hamburger khawng nek hoih lo ci. A cih zenzen hang a kumpipa, a boss pa in ne uh ci mawk a ciangah na mu kha uh hia mante? Vanleng tungah ka boss pa in hong nesak a ciah ka nek hi ci ta ngial ahi ve. Amah nek sawm lo peh, boss pa in nesak a ciah ne mawk ahi ve. Tunin nang ut le ut lo thu tawh kisai lo, i boss pa Jesu cih dan a i nuntak kul ahi ve. Amen. Amen. Aman a cih le cih dan a i nuntak kul ahi ve. Ei, hoih zaw ci kingah lo. Kei updan man zaw tua dan kingah lo. Ei updan te le tua i khuak pen ni cia khawng khat in maw. Tua nangawn zong i sipai man kei le zato khuaphawk lo a kitung lian ding. Tua khawng muan ni peuhmah lo. A tawntung a nungta Pasian Tapa Jesu i cih dan liana i om theih ding thupi hi. Tunin tua din Topan thupha hong pia ta hen. Tunin Topan thupha hong pia ta hen. I ci le sa deihnate i nusiat ciangin Topa na sem thei pan hi. Gen thei pan hi. Business hong nuamte zong na hauh nopna uh bang hiam? Kisittel un. Ci le sa tawh maw? Topan sem thei lo. A neisate zong, nei lai dingte zong, nasem silbawlte zong, company ah ei on a i nasep pen ei gilpi bek ding maw? Mi demna tawh sem maw? Min mawtaw lei ta ciat lei, mi inn lei ta ciat lei, mi hih khempeuh hih. Tua pen mi nungzui hi, Jesu nungzui hi lo hi. Jesu nungzui cihte pen bangci, thu ngenngen. Topa tawh kiho, Topan bang hong ci hiam? Ka lungsimah om den kei pen bang hiam cihleh, tapidaw tampi tak pen ni khat ni teh Jesu mai-ah tung ding hi hang. I tun takteh i puak ding bang hi mawk hiam? Pawlpi khat le khat kidem hi hang. Kidem kul peuhmah lo. Ko pawlpi la siam zaw, ko pawlpi music siam zaw, ko mi tam zaw, ko mi tawm zaw, a tawmte zong la kiphasak, a tamte zong la kiphasak. Kikoici kiphasak, a tamte ko mi tam nuam mahmah, a tawmte bang ci, na tam uh a ngeng kei ung, ko ka tawm uh ang, kuamah phawk tuan kei ung. Kiphasak veve vekpi a. Tawm taleng kiphasak, tam taleng kiphasak. I pawlpi pen kiphasak nang hi lo a, ei teng pen Pasian na khat kian sem leng sem zo lo hi takteh, i vekpi in kigawmin sem leng gamlapi tung ding, tai tampi tung ding, na lian tampi sem zo ding a cia kigawm bek hi hang. Mi kidemna fashion show dan hi lo hi. Ko pawl hau zaw cite pawl khawng kul peuhmah lo, ka sumpi uh tam zaw cia nuihza khua hi tua khawng. Jesu in a et takteh kua a tamsa pen hi a? Meigongnu sumpi piak. Ei kidem khawng le Jesu a pen tong sel hi, kileh ngat lian hi. Tunin a telsiam ding Topa Kha Siangtho in lawng ta hen. Amen. A neu lina ah thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tuithukna lamah na gunkuangte hot inla, na ngen tawh ngasa khu in, a ci hi. Jesu in thu a gen khit tek ci ahi aw. Thu a gen theih nadingin bangci, Simon in leitung deihna tawh kigamla in paikhiatpih hi. Jesu in paikhiatpih, hong paikhiatpih in, lei tawh kigamla in paikhiatpih in cin. A paikhiatpih takteh Jesu in thu gen thei pana, a gen theih khit takteh na ngen tuithukna khu o ci pan hi. Thupha i san ding kho maw? Jesu thu i manman phot ding Topan deih hi. Amen. Tua lopi a i ngah thupha i cih sum le paite thupha om lo hi. Na ta na tute kisiat nading hoi thei hi. Ahi hang Jesu cih dana nungta, tu laitak na haksat hang, ni khat ni takteh khu o na ngen o cih takteh khu lecin na matte pen thupha hi pan hi. Amen. Na amen nakpi cite tua thupha ngah ta hen. A nakci mahmah khut lam a awngte na ngah zaw ta hen uh. Amen, amen. Tua ciangin Simon in a ngana, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Zan thapai ngen tawh nga beng khuh khuh zan thapai man lo hi. Ei kiang na i sep takte Jesu a pak kei leh mawk napi hi. Gim lel hi hang. Na nekkhop ding bek ngah ding cia, tua nangawn zong sung puak thei lai maw, i nekkhop nangawn zong. I sung i lai tawh kituak lo thei lai. Ahi hang Jesu tawh kithuah khin poh leng na lamdang hong pian le tua pen thupha hi pan hi. Amen. A ngana sim pha kik ni. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. Thu mang mahmah hi pan. Zan thapai bel khuh mah veng aw, Sia aw. Ahi zongin nang ci na hih maninah khuh ning ei, cikmah a kimu ngei lo ei aw. Tulaitak Pasian in hong hopih le sem lian ni teh. Bang hang hiam cihleh tapidaw sung pana kikhangkhia, i suah limlima i nu i pa tapidaw biakinn a tung dente Topan hopih le kimang lianlian thei hi. Ahi hang hih Peter a dingin midangpi khat ahi aw. A theih ngei lopi khat in gunkuang tung tuang, na gunkuang lam hot phei aw. Nang hi leh teh bang na ci diam? Na theih nangawn na ut lohpi. Thu ngen un, na nget uh leh kong pia ding hi a ci. I nget tuan lohpi. Ngen mah ngen ci pah, zuau bekbek ngen lo. Hong pai bek uh a biakinn ngen bek uh a bang. I na ngen i ngen, zuaupi ngen kei nuteh. Khukdin leuteh na mitkhau bang om ding. Ka mehphul kha tam maw? Ka an huan ding. Ka sak bang. Ka takpi hi. Na sin un, kei zong ka sin hi. Hong pai lel un biakinn ah. I na thunget khawng maw? Za ah kha za vei i nget takteh khat vei pen Topa tawh i kimuh khak le bek hi ding maw? Tua zapi lo. Khukdin suk lel i hih ding tampi tak om mawk ahi ve. I nget kawmkawm ah i lungsim in sem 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 mawk ahi ve. I ngah dia tua. Ngah peuhmah lo ding. Tua i ciah biakinn hong pai lel vo sing ciang kipan amen. Tu pong ve ua Topa. Nong mu hia ken tua dei veng. Na nget theih kei dong pau pong ding dei ve ua. Kong gen ngei hiah Pa Mung mah tawh. I Pa Mung Philip Mung. Nung lamah tua hong gen ngei kai ve. Biakinn ah minit 1 bek tu ve ua. Lawmlawm uh teh kong cih pen. Pa Mung bang pai leh i thunget kala hong tungsak i mitsi kan na mang e. Mah beh tu ziau ka zi ka ta Topa hong tungsak ko ciah ciah ziau dan a ve mah maw. Pai lo sang hoih zaw ve tua. Nak thupi mahmah. Ei pen pai la pai lo, a paite zang mahmah kilamdang tuan kei ci nuam lai. Inn pana phunphun mawk tua dan hi lo pai ding. Amen. A kilamdangsak ding pen Pasian hi. Hih khawngah lum ve hua phek pawn la. Nuam mahmah. Ko bang lupna lei maw nitak ciang khualkhualte kiang puaksak vo ci ding. Wah Sunday school khan a thumna ah ka lupna teng uh koih lian. Lum dikdek lian kai ve ua, ni thum hi maw, ci maw, gilkial veve maw. Pawlkhatte bang na am kei maw tua, lungam kei, luaksuak kei. Na kidon ngeingai nupi teng maw tua, thupi mahmah tua zong. Ina i theih dingah, sikhum zunkhum, sikhang natna maw, a neite ci ni ei. Na zatuite uh antan sung ne lo ding na hi ve ua. Na antan pen zatui hoih pen ahi ve. Nek kul lo. Na nek leh tua in hong lumlet mang ding, luasak ding maw. Lungvaisak ding. Tua zong kigen nuam a ngei maw. In cin na thuak zawh mahmah kei uh leh datsa pua ding e maw. Tua hi leh tua in zong hong nuamtuamsak ding maw. I gengen leicil bang phul kei e. Ni thum ni a man takteh, Isaac nu in ah sanpiuh na huansak ding maw. Lim mahmah ding hi cih tua ko bang lim sa lo khum ngaungau maw taw. Nidang a i nek ngei loh dan khat a maw taw. Nek kei khum ngaungau. Tawp thei pak lo maw. Khawl phot dih ni, i mu phot ni kici he lai ve. Kiho kawmkawm a ne. Nuam mahmah hing pai un. Thu ngenngen dih hiang. Jesu nangawn in zong antangin thu ngen hi. Pasian Tapa nangawn antangin thu ngen. Cihnopna hih danin hih vo ci ahi ve. Amen. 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 Ei antan ni sa ni ni khawng a gilvah zaw leh bung maw taw. Nuamsa zaw hi ve, antan ni ciang an tam zaw. Tunin kipan dih hiang. Topan tukum in ah a zah sagih thupha hong pia nuam. Ei lam pan zong a zah sagih khan dih hi Topa naihna. Topa a zah sagih zong dih hiang. Topa kiang a zah sagih nai dih hiang. Na lamdang i cih pen maw, Pasian a om leh piangpiang lel ahi ve. Topa a om kei leh piang thei lo bangzah ta hi hahkat hang. Tunin Topa nang tawh omkhawm nuam hi. Tua man Topa zong ding a, Topa naih ding a, aman zong hong nai ning ci hi. Tua ciang Simon in ah, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi, ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. A ngen a khuh uh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi. Kikek ci lo, kikek dektak bek ci. Amen. Tam lua cihna hi. Lai Siangtho in dektak a cih ciang nasia mahmah cihna hi. Si dektak a cih leh si lo dektak a cih koi ut zaw? Sa neu lai a, naupan lai a, i ute na, i upite khawng, nu le pate khawng na, lai a ong le a ong dektak koi ut zaw e? Lai a ke dektak le a ong dektak koi ut zaw cin. A ke dektak khawng pawh ki-ut zaw maw ka ve maw? A ong dektak khawng pawh ki-ut zaw maw ka ve maw? A ke lam pen en bangci ngaihsun, i ngaihsut tak cianga a kia cih khat lungsim ah om ai ciam a taw. Deih lo ci pian, a ong dektak ut zaw e. I mang khawng san ke, ei mite mang hau i ci maw? Mang san. Neu lai khawng bang mang man na ua ci lai wan ning. Singkung kaih ing, hi pian ai ve. Na tuak kik hia, tuak kik keng. Ong nuam lua. Tua hatahte a kigen dana, pa singkung ka mang a singkung ka, oh, lai ken i ci ei a cih leh, pa kei tuak kik ci lian ci. Tua hi leh bel mai kum tu lai ding dai voi maw, tua ta na ci lai ci bel pan khat mahmah zong hoihsak lo. Ahi zongin Topa tawh om peuh leng na khempeuh hoih ding hi. Halleluiah. Peter ten zong zan thapai khuh man lo ci ama kudai in a thei hi. Nang kudai zong na semsem cina tu ciang nong hau nai lo, nang zong na theih ding thupi hi. A thei lo dan na ngen kei un. Nak theih luaite na hau lo lam. Na kisap pen Jesu hi. Amen. En khat veivei pen a thei dan khat tu phiau pawh khe khawng phekin lusu kei pong maw. A yang siate gen mahmah za mahmah lo. Thu ngaihsun lua ua, ei on khawng a vakvak maw. Darkhau bawlte mah a san a eng a kang a vom. Pai ziahziah maw taw. Gilkialte bang maw sung khawng a vak hiauhiau ah. Sen an khawng, Japan an khawng. Mitkha mu kei. Tunin i kisap taktak pen Jesu hi. Koima dang na vak nawn kei un. Amen. Amen. Tunin hih teng i pai pen i Topa maipha zong hi maw. Maipha ngah lo pen ciah lo dih hang. Zon cih tangman zong dih hang a, i ngah takte ciah leng thupha ngom ding hi. Halleluiah. Amen. Nakpi citen thupha ngah ta hen uh. Na giate kiangah i mumu ken la tho in na kici vo. Peter in nak tel lua hi, zan thapai in khuh in ngah lo, man lo cih tel lua hi. Ahi zongin sawlna mang hi. I Topa sem thei hi cin Peter sangin nang le ken tel zaw hiang. Peter ten hih Lai Siangtho na thei kha lo hi. En simsim a Pasian nasep na lamdangte mu hiang. I up ding pen amau sang manlang zaw dih hiang. Amen. Peter in aw hi maw na cih leh sia aw khuh ning ei, khuh lian hi. A khuh leh ngen kikek zah dong ciang hi. A kikek lo hang ngen kikek dektak zah dong ciangin ah Topan ngasa mansak takpi hi. Hih kammal lian pen 2022 Delhi ka pai uh a nih veina. Hih ci ngialin ka theih khial kei. A khat veina hi zo ve maw taw. A khat veina 2021 hi a. Tua a Pasian in hih tawh hong hopih e. Sia Kap Pu tawh yatkuat khatah naupang li le nga khoi ven taw. Tua tengah yatkuat khat naupangte Sia Kap Pu awng zakzak in ka la pau a, naupangte li le nga khawng pai inah a gei-ah a nute nih khawng nung om ahi ve. Sia, Pasian thu gen o ci maw? Aw ci, ken zong gen pah. Lungdamna thu gen pah. Pasian thugente zong ready den dih hiang. Amen. Kisawl le pheksa i gen theih ding Pasian kammal simsim leng tam luai ve gen ding. Gen suk. Aman bata pian pah saisai. Tua laitaka Topan ka man uh takteh hong hopih lianin hih Lai Siangtho tawh Peter, na ngen tuithukna lamah pai o a cih hong hopih lian tawh, oh, hih Lai Siangtho hi lo maw cici kei ka ve. Ka ciah lam uh ciah Sia Kap Pu kiah, Sia Kap Pu, mission pawlpi kipan ding ci pah kai ve. Amen. Halleluiah. Oh, hi mawk maw sia ciah, amau ngap het lo sa mai aw. Ngap lo. Oh, hi mawk maw. Pasian hong hopih maw ci lian. Aw leh zong ci pak lo man. Mission kipan ding maw? Mission pawlpi. Pawlpi lo tawh kipan lo ding. Korea te bang kum 20, kum 30 sem khin mission. Amau a sum hau, mi sawl paisak. A hiang tu dong ciang lak ding om lo ci. Bang hang? Pawlpi tawh dinpih lo cia mi teng thelthang mang e. Topan bang tawh hong lak hiam cih leh Pauline system maw? Paul i nasep dan tawh hong lak ngiatin, Paul in a tuntunna pawlpi piangsakin, pawlpi upa koihna tuate makaihsakin, bangci dih a, a paikhiat om leh thu hilhsak, a thanem om leh thapiasak, tua dana a koih ciang beka pawlpi a kipan ahi ve. Pasian mite kipan. A tu a tate tapidaw suak thei pan. Tua ahih manin Pauline system tawh pai ding ei ci lian inah, tua pana kipanin hih Lai Siangtho tawh Topan hong hopih inah, tuithukna cih pen mi tam lua a sai mawk ahi Topan. A om loh napi khawng khuhkhuh pen kingah lo in a omna khuh ding dan hi ve. Amen. Amen. Topan na lamdang piangsak dinga, Delhi ah kha khanlawhna piang dinga um ngiat hing. Ni khat ni ciang a million a million in piangthak ding hi. Jesu hong pai nai kei leh i tate hunah na lamdang tampi mu ding hi hang. Bawite, lungdam tak hang maw, lungdam tak hang ei maw. No, a million a million a khamangthang nong mat uh ci-a lungdam a ko dingte hi ve. I sam khawng bang kang ding, pawlkhat bang mah tawh ha tok niai nuai dingin. Ha zang nih zang thum khawng om ding a, nu aw, bawite aw, lungdam lawmlawm hang ei ci. Tua tu teng no khangno na kisak khawng tua ci ding a, tua hun ciang maw, Jesu hong pai nai kei leh. Lungdam i kohna bekbek kammal ging ding hi ci pen a zaza kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak mite na nasepna uh ve ci hong nuisan a phamawh lo. Ei Topa tawh semkhawm poh ding. Ei Topa tawh kihoho ding. Topa, hih teng nong awi hia? Hih hih ding nong awi hia? Topa dong tangtang ding hi hang. I sepna khempeuh mi demna ahi lo ding thupi hi. Amen. Peter in Topa Jesu i thu mang inah a khuh ciangin nga tampi man hi. Tuni-in ei le ei kisanin bangmah piang lo ahih manin i Topa bel ding hi hang. Topa bang hong deihsak na hiam? Nungkha thunget inah, tua nangawn pen kuamah kiang gen ngam lo, Pasian hong hopih nai tam maw, kha nih in po in hong hopih ai tam maw ci-inah pawlpi mite business ding ngen kai ve. Topa nih hong pia e. Tua hi ciang na ut uh leh na kipan un, na theih kei uh leh kan ding hi hang. Khatna ah Topan bang ci hiam cih leh food truck tawh an zuak un ci. Tua pen kuamah kiang gen ngam lo, nung inah pasingte, nukhekte kiang ka pai uh leh, ko saipi ah ka sep uh sang ka lawmte in food truck a sep pen tam ngah zaw, ko zong tua lam tai nung ci. Ei, Topa gen pen hi lian lo maw ci kai ve. Tua takte bang om lai? Donut sai hong un ci, pawlpi mite. Donut sai ci pen zingsang nai 4 a kihong in zingsang 11 a kikhak, nitak lam bangmah sep kul lo. Tua pen sushi sai lian mahmahte sang sum tam ngah zaw. No kei le na search leu cin. Topa in hihte gen gen lian ahi ve. Topa pawlpi mite in bang sem ding deih ni hiam? Food truck, donuts, hi lian. A dang zong om tuan lo, kidong dong dong taleng bangbang gen lo. Kei zong tua kipan search ngeingei kai ve. Donut sai khat in pen a mun hoihte bangah kha khat in amau i profit pen 35,000 pan 45,000 ngah hi ci mawk ahi ve. I kum khat ai lo maw tua? Tua ciang Topan bang deih hiam bel thei lo maw? A kipan ngamte pen Topa sawl hi ding hi a ci kai ve. Amen. Amen. Ka maingap pawlkhat kia zong gen khin maw? Tuate bangmah cihtak kei hong ci dingte kia bel kigen ngam lo maw? Thu khat i gen takte ahi lianliante bel kigen ngam ahi ve. Tua pen Topan hong ci hi. Hih online pan zong zate ahih leh zong a hong mian dih lai ve. Amen. Amen. nasep pen a baih theihtheih tawh hauh mengmeng nading Topan deih hi. Kum 10 hong cing vat ding hi, kum 7 phak hin. Kum 3 bek cian lai. Amen. Topan na sep takte maw, sunkal zankalin na sem. Peter in a nuntak sungin a mat nga sang Pasian kammal manga khatvei a khuh pen tamzaw hi. Tunin Topan a cih le cih bangin na sem hi. Na lamdang a sem den den in la zai ang. A sep lai ding tamzaw lai hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 I Topan minthanna ngah ta hen. A neu sagihna. A gunkuang dang khat, a gunkuang dang khat ah a om a lawmte hong pai-in a huh nadingun a khut uh a van uh hi. Amaute zong hong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimtakin guang uh ahih manin a gunkuang tum dektak hi ci zen hi. Amen. Amen. Cikmah in a muh ngei loh pen Jesu gunkuang sung hong tuan takteh a mu kha uh pan hi. Tunin na innkuan sung na nuntakna Jesu hong om takteh na lamdang mu pan ding hi teh. Aman sem le mi a tawh kibang lo hi. Tuamdang diak do hi. Amen. Amen. I pawlpi sungah maw Pasian in na sep dan tuamdang diak do hi. Pawlpi upate tawh nong thei lo hang, thu kikumkum in a biakinn lam nading khong kigelgel kigel, a sawtna i pawlpi sum in daih lo ahih manin biakinn pen khuanawl khatah lamleng a sentha dia kici ta hi. Khuanawl vive kitai-in a tawmman penpen cin kizong in ah, a sung kikhawm thei poh leng ci-in ah kingaihsun hel ta, ahi zongin thu kingenngen ahih manin midik thungetna nakpi vanglian hi. Ken um ing, i pawlpi sungah mi bangzah hiam khat in Pasian maipha a ngah hi a ci ngam hi. Topan mun hoih penpen hong pia in, sia khempeuh ka kimuhpih khempeuh in na saibawt uh ka mu den hong ci hel hi. Mu mah lo ding maw? Sentha pen a kikoih ven ka ci. Halleluiah. Paisuk paitoi teng pen tunah lampi nga ding hi ei, leng nga ding maw? Kum khat le lang sawt ding. Thupi mahmah ding teng maw? Tua ciang hong man lian uh le hiah mi 500 ta khat lam pai lian ding ve. Parking 150 behlap lian ding, dungdung dangdang sa ding. Zing sung bel kha khan lawhna puak ding ahi ve. Lum ziahziah ding sun tawh zan tawh. Amen. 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 Nakpipi cite Topa in tua ding zang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang kia bek a nuamsa ding hi lo. Midangte zong sam lianga na neihsa pen amau tungah zong dim lianga Topa a let ding a deih ve aw. David in zong a ci sam ve. Topa in sathau hong nilh in ah ka hai dim let ci lai ven. Topa sathau nilhna ngah le teh hai dim let ding, tua a let pen bang mite a ding cihna hi ve. Tu laitak mite a ding gen tata, ei a ding nangawn kicing lo, i bil piak ding thum luilui lo. Tua hi ve i ut lo. Amen. Amen. Tua ahih manin i Topa pomte ta ni. Pasian in ah Lai Siangtho sungah a gen khempeuh khawng i cih ngaihsunsun in ah kei bang ka lung ngaihngaih takteh Jacob te khawng in ah vantungmi thupha nong piak kei lecin a sih pom ahi aw. A Lai Siangtho sim leuteh ka sih le ka sih ci a pom ahi ve. A takten Pasian a mute si ahi aw tua lai in ah. Ka sih le ka sih thupha nong piak mateng pheksa pom cip. Tunin Topa in a nak pom mahmahte pen thupha pelmawh in ngah ding hi ci a um kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa pom ding a Jesu mahmah tawh thu kikum in ah i kumpipa tawh ama i cabinet sungah i lut zawh nading hanciam ding hi hang. Kumpipa i cabinet a thudot, a thupiak a mang dingte, White House sungah om dingte ci ni ei, i tel theih ding ah. Tua sungah nasem ding ulianpi dingte pen Kumpi Donald Trump i mitmuh ah a hoihte hi ding hi. A zia a tongkan a hih nu hih pa muanhuai hi a cihte bek ama thudot le ama seppih ding hi pan hi. Tua ahih manin Jesu zong tua bang lian hi. Tua Donald Trump te tawh teh nading om lo. Amah pen mipi teel. Jesu pen mipi teel hi lo. Amah mah hong kiteel a, kumpi hi ing a ci pa hi. Hong nungtasak thei, hong sisak thei pa hi. Hong hausak thei, hong zawngsak thei pa hi. Hong pilsak thei, hong haisak thei pa hi. Hong daupaisak thei, hong daupaisak thei lo pa hi. Hong lawhcingsak thei, hong gentheisak thei pa hi. I pom a Topa, nang cih bangbang hi hen, ci-a thu i dot a, amah tawh thu i kikup leh a om in lo cih bang thei lo ding hi. A neu 8na, Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, mawhnei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. Mi lamdangpi ahih lam thei pan hi tua takteh. Mi thupi na lamdang a sempa cih lam thei pan hi. Tua ciang a mawhna a hoih lohnate kimu ta hi amah. Tuni i sep zawh loh lam Jesu i pom ciang kithei pan hi hang. Jesu tawh kiho ciangin bangmah i mat loh lam kitel pan ding hi hang. Tulaitak bel hih kisa hi hang, a om in kisa hi hang. Ka sep khop, kei hih, kei nek khop bel ngah luang ci. Tua nek khop pen Topan deih lo hi. A val a let ding Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Peter in ah theksa lian, Topa, kei kiang pan paikhia o. Kei mawhnei hi ing ei. I Topa na lamdang sep theihna aman mu takpi hi. A nuai a sim lai leng, a neu 9na, tua zahin ngasa tampi a matna hangun amah le a lawmte in lamdang a sa mahmah uh hi. A neu 10na, tua mah bangin Simon le Simon lawmte ahi Zebedee tapa James le Johan te in zong lamdang a sa uh hi. Jesu in Simon kiangah, lau kei in. Tua kipanin ngasa mat bangin mi tampi a manpa na suak ding hi, a ci hi. Jesu kiangah a mawh lam kithei in, a hoih loh lam kithei in, amah hih theih loh lam kithei in ah, Topa, kei mi mawh in paikhia, nang siangtho luate, nang vanglian luate, kei bangmah hi keng ci-in a kiniamkhiat takin Pasian mai-ah hong khukdin takteh, Jesu in bang ci? Ngasa mat bangin, nidangin ngasa mat le tawmtawm man hi. Tua ni-in Jesu sawlna tawh gunkuang dim letin man hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua bang tektek in mi man ding ci-in ah, Sawltak a lian 2na sungah Peter in khatvei thu a gen leh mi 3000 thakhat thu in piangthakin tui kiphum hi. Jesu in a cih leh a cih bangin piangsak hi. Tunin nang tung khat kammal khat hong cih leh piang lian ding hi. Midang mai en ken, Jesu mai en in. Midang kiangah huhna ngen ken, Jesu kiangah ngen in. Na lamdang a bawlpa hi. Amen. Van le lei piangsakpa, ni le kha piangsakpa. Tuate nangawn tungah kah nuam a mi litdawk a bang hi. Ahi hang aman piang o a cihte piang hi. Tua tung kah khatte bang kisa thei in ah, tuni ciang dong khapi tung kah kuate hiam ci kikoih zezen. A bawlpa minthang zaw lo maw? A bawlpa kuaman thei kha lo. Tapidawte nangawn awlmawh lo in ah, a kahtote thupi sa zaw hiam? Tunin a bawlpa, a piangsakpa thupi sa ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A neu 11. Tui gei-ah a gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin a na khempeuh nusia-in Jesu a zui uh hi. Ka deih bulpi hi hi. Topa'n thupha hong pia kha mante ni khat ni ciang tua thupha sungah a lungdam den ding a kibawl ding Topa'n deih lo hi. Hau kha mah niteh, pil kha mah niteh, siam kha mah niteh, thei kha mah niteh, minthang lawhcing daupai kha mah niteh, tua sungah nuamsa a awngawng ni Topa'n deih lo hi. Tua khempeuh sangin Jesu thupisak zaw a, Jesu nungzui ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Hih kammalte na tampi hong hilh a, i zuih theih leh ei a ding thupha hi a, vanah zong i san ding kham lukhu hi. Halleluiah. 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 Tua hi ciah Sia Thang Sian Khai in ah Jesu maw a thupha, a theory a ia in ah Jesu sungah thupha om hi lo maw kici kha ding hi. Theory tawh kisai lo hi. A Jesu sungah thupha tamzaw lai hong piak sang. Amen. Peter in a lai-a gen lo hang ken um ing. Peter mun dingin ka kingaihsut takteh, hih zah donga kam khat pau a hong sawl pen hih bangin piang ahih leh, Hih ngasa pen ne leng tawlno khatin bei ding. A piangsakpa zui leng a tawntungin om den ding cih tel hi. Peter dana i pil ding zong Topa in hong deih hi. Hai ciakciak lo dianga pil gamtat ding na giate kia hai tan nawn ken a pil gamtat ding na kici vo. Hei bel tuattuat pawmawk i lupna zang a maw taw. Nai 40 sem dinah. Nai khat 20 bang hi le tua zah. Overtime bang nai 20. Cikmah overtime kisam lo pipi a overtime ding tawh tuatto khol kei maw. Hau mang gawp e. Ka nai tha bang maw. Pek nga hiam 10 hiam hong khang le tua zah pa ding. Hong kikhan nai lo tuat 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 te. Tua pen huih bungpi hi. Tua pen huih lakah vak khuakin bangmah piang lo tua tua maw. Tunin na lamdang a piangsak Jesu kiangah a khephungah khukdin inah amah pomte ta dih hiam? Tua hi poh leh aman hi e no, ka tapa ka tanu, ka sanggampa ka sanggamnu a cih leh aman hi ziau hi. Amen. Amen. Tua din Topa in nang hong deih hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin mun khempeuh ka tawp nadingin mun khempeuh kong pai uh tak cianginah ka sim zel uh. Lai Siangtho, Lai Siangtho, Isaiah 30 a neu 26. Manglai tawh zong sim in, Manglai tawh zong sim in, Kawllai tawh zong sim in, hoih cih ta hoih. Tu kum a dia Topa hong piak maw? Tu kum a dia Topa hong piak maw? Kawllai in zong en nuam lian, Kawllai kha le cinah, Kawllai in sim inah, tha ngah peuhmah kai ve. A Kawllai a zong maw? Zolai sang Kawllai bang hong sim masa leng maw? Isaiah 30 a neu 26. Tu kum a dia Topa hong pia a zah sagih thupha hi e. Amen. ထာဝရဘုရားသည် မိမိလူတို့၏ ကျိုးပျက်ရာကို ပြုပြင်၍၊ သူတို့ခံရသော ဒဏ်ချက်ရာကို ပျောက်စေတော်မူသောအခါ၊ လ၏အလင်းသည် နေ၏အလင်းကဲ့သို့ဖြစ်၍၊ ကြည့်ပါဦး။ နေ၏အလင်းသည်လည်း ပကတိထက် ခုနစ်ဆလင်းလိမ့်မည်၊ ကြည့်ပါဦး။ Pasian in thupha hong piak ciang, Pasian ompihna i ngah takteh, nidanga khatang pen nitang hong bang ding hi ci. Nidanga nitang pen ni sagih sungah a tang zaihna khatvei ni khat thu in hong tang ding ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thupha pawlpi mi a za ngai mi khempeuh tungah tung ngiat ta hen. Praise the Lord. Tu kum in a zah sagih thupha ngah ngiat dinga, Topa zong lungdam dinga, ei zong lungdam ding hi hang. Pasian minthang dinga, Pasian gamzai ding hi. Ei pau in hong sim ning. Tua tham loin Topa in ama mite liamma tuamin, ama satna meimate a damsak ni ciangin, khatang pen nitang bang dinga, nitang pen ni sagih sungah a tang zah bangin a zah sagih in a tang ding hi. Praise the Lord. Topa in thupha hong piak ni ciangin a zah sagih in thakhat thu in, kum a beisa kum sagih sunga i ngah thupha pen tu kuma a zah sagih khana ngah dih lai hiam? Tua bek tham lo. Paunak a lian gukna sung bang ci? Guta khat a kimat leh, dena guta i cih pen kua ci? Satan. Guta khat a kimat leh kimawk maisak lo. A guk van a laknate kiangah a zah sagih in a piak kul hi ci mawk hi. Tunin Satan hong guksaksa thupha pen bangzah kithei lo, kigen thei lo. A zah sagih hong pia leh, amen. A zah sagih hong pia kik mawk leh tawm mahmah lo ding hi. Tua ahih manin na san uh takteng mangngilh kei un. Topan hong phawk dinga, nong mangngilh uh leh Topan hong dawm lo ding hi cih zong gen nuam ing. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa genteng kigensak ai ciam uh teng pan. Na lamdang tampi Topan ah pawlpi sungah mimal sungah sem dinga, a za ngai mi ah zong Topan sem ding hi. Mun tuamtuam ah zong Topan hih thu hong puaksak dinga, a tuntun ah na lamdang piang ding cih i up ngiat hi. Jesu hong pai ma-in ah a zah sagih a sangte in ah Pasian na nakpi a zah sagih sem dinga, khamangthang a million, million in man dinga, million 20 i target hi. Topan hong mansak dinga, tua sungah nang le kei kihel dingin hauhna tawh, pilna tawh, siamna tawh, mite huhzawhna, thatang ngaltang maw, na khempeuh a power nia Topan hong deih ngiat hi. Tua din Topan tuni nang le kei hong sek hi. Halleluiah. Halleluiah. Khai le vekpin ding to ni la. I Topa tu lungdam dan dena la thak mah tawh Sia Piang in ah hong makaih hen la. Ki-ap ni. Topa aw, tunin nang bek kong deih hi. Kei tha le ngal tawh bangmah hih zo keng. Kei le kei theihna tawh bangmah ciang tung keng. Pilna tawh zong bangmah ciang tung keng.